Hei whakatepe e te iwi ko te wāhanga mō ngā reo irirangi Māori, otirā kei te mānuka tūtahi tātou me te whānau o Tūmeke FM. Kia titiro ake tātou. Ā, ehara i te mea kua tino whakarerekēhia nā mahi me kī, engari kua whakarerekēhia te wāhi mahi, ā, mō ētahi o tātou, mō ētahi o mātou aroha mai. Nō reira, ā, ka tīmata ake ki te hōtaka o te parakuihi me kī, ko Ani tērā, Ani Tuatua Black tērā e kawe atu ana ā, i tērā hōtaka, ā, ka mutu, kua mate ia te hoki tonu atu ki te mahi i te mea kua uaua te hono atu, ā, kua kāre e pai te hono ā-ipurangi, ā, ki te, ki tōna whare, kei waenganui i Whakatāne me Tāneatua, nō reira kua mate tana hoki atu ki te mahi ia ata ki te mahi i tana hōtaka. I te whakarongo koe ki a Kahi, i a Kahi e noho ana i te mahi. Ea, waimarie rā wā aku hoa mahi, ā, noho noa iho i, ā, he, he noho i te kāinga, he mahi i nā mahi, aua ko te noho. Ā, ka whakawhiti atu ki a Kahi, ā, kei Murupara a Kahi, ā, e, e noho ana, ā, kei Murupara, kei tērā wāhi, a ia e noho ana kei Waiohau anō hoki, nō reira, kua uaua rawa atu māna te pāpāho i, i wana mahi mai i te kāinga, nō reira, kua mate te hoki atu ki te mahi anō hoki mā Kahi ki te pāpāho. Tukua tau mai koutou ki tēnei hōtaka He Mana Reo ki a koutou mā kua hono mai a iHeart Radio. Aho i tērā hōtaka o te waenganui. Heoi anō ki ahau, i nana taku rangatira i te mahi, ā, ki te kimi i ētahi rauemi māku ki te pāpāho i te kāinga. Nō reira, ko taku rorohiko kei te whakamahi mai te whare wānanga, i a tāua i te whare wānanga, ā, ko, ko te pika nei, ā, nā, nā mea taringa nei, nō te, nō te reo irirangi tēnei, nō tētahi, nō Papa George me kī, te, te pāpā, ā, te tāne o, o Nanny Mabel, nō reira, kua āhua hāpori nei te hono ā, o nā rauemi, o nā āhuatanga me kī, hei aha, hei pāpāho tonu i nā mahi. Ko taku pēpē tēnei, ko Rīni tēnei. Ko ia tēnei e kaha āwhina atu ana i a Māmā, nē, i a au e mahi ana, nē Rīni? Ā, ko te mea pai ki ahau, kua taea te kite atu ā, i te whanaketana o Pēpē i tēnei āhuatanga o te noho tahi. Nō reira, ki te taha mahi, ka taea tonu te mahi i nā āhuatanga o te mahi. Ā, ki te kawe noa iho i te hōtaka mō te rā, ko te hōtaka noa iho i kawe atu. Ka taea te kawe atu i ētahi atu mahi hei tāpiri atu ki te hōtaka, ana, kua wātea te taea, kua wātea te kawe atu i ētahi atu mahi. Heoi anō, ko Pēpē te mea tuatahi, and kua waimaria ahau i taku rangatira i te mahi, he pērā hoki ia, ā, toko, tokowhā ana tamariki, nō reira, kai te mōhio katoa ia ki ēnei āhuatanga o te, o te, o te mokopuna, o te tamariki anō hoki, ā, nō reira, ko Rīni tēnei e pīrani ana te mihi mai ki a tātou i tēnei wā. Kei te mātaki ia i Pipi mā, me te mea anō hoki, ā, waimaria tātou kua puta atu ērā, ērā hōtaka mā runga ā, i te, i te hōtaka te reo, ā, hei mātakina mā ā tātou tamariki mokopuna ā, i te kāinga. Nō reira, koinei te āhuatanga o te mahi, he pēnei anō hoki. He pēnei anō hoki au e pāpāho ana i aku mahi ētahi wā. Ko Pohoera i Ōpata tēnei tō kaiwhakapāho i tēnei ahiahi. Mō tēnei āhuatanga o te, o te hiki i aua āhuatanga o te taumata whā, te heke ki te taumata tuatoru, kāre tino whakarerekēhia ko ā mātou tamariki, ā, tonu te mea tuatahi, nō reira ka mahi tonu ki te kāinga, ā, i runga i ēnei āhuatana, ahakoa i puta atu te karere ā o te Pirimia a Jacinda Ardern, ā, mēnā e mahi ana nā mātua, ka taea nā tamariki te hoki atu ana ki te mahi, ko ā mātou whakaaro kia noho haumaru tonu ki te kāinga, ā, i runa i ēnei āhuatana, ehara i te mea kua whakatino whakarerekēhia nā āhuatana i waho atu i te kāinga, nō reira ko te whakaaro kia noho haumaru rawa atu, nō reira koinei te āhuatanga kei te mahi tonu i nā mahi. Ka kite! Tata!